Warga Muhammadiyah tersebar di seluruh Indonesia yang sangat membutuhkan informasi, produk, dan berbagai komoditi tentang Muhammadiyah yang saat ini lebih banyak dikelola dan diproduksi oleh toko Suara Muhammadiyah. Sehingga untuk kita mendekatkan semua produk, komoditas, dan informasi terkait Muhammadiyah, maka kita membutuhkan jejaring outlet ini akan mampu dan bisa hadir di setiap warga Muhammadiyah, apakah di daerah, di wilayah, maupun yang dikelola oleh warga-warga Muhammadiyah secara perseorangan.